Ci do̱o̱ diaal mat. Nuäär cuarɛ ŋi̱i̱c ni rɔw kä tiɛɛl, cuarɛ dääk ni rɔw kä jiö nath. A mat dee duɔ̱ɔ̱r rɔw gɔaa bi ram mi ŋɛɛny dhil dual kɔn diaal kɔn naath. Ŋäcni nhökdan wi̱c muɔ̱ɔ̱n a ŋuɔ̱t kɔn luɔ̱thkɛ. Cuanɛ mat kɛ cäŋ ko̱o̱r in mi ruac wecdan bia liŋ. Palɛ ɣa wäth kɔn dhil nyuan, palɛ kuëëth. Wundɛ panɛ ti yuar car ji̱ nyuan. Kuäär cu ŋa̱r ɣä kuäär. Nuäär cu ŋa̱r ɣä kuäär. Salam alaikum. Cɛ ner kɛ cäŋ däär. I miss my favorite art, David Manyang kɛ Lual. So I'm happy bä kɛ ɣöö ci lɔc cɛ tɛth kɛ ɣöö ci puɔ̱nydɛ cɛ recover, ci puɔ̱nydɛ cɛ pual. Bɛ ben kä bɛ luny gua̱a̱th tuaar ti kɔn la tuaar thi̱n bi nɛy wa bä bɛ cɔŋ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kulaŋ. Malɛ, mal mi di̱i̱t, cɛ yɛ ner kɛ cäŋ däär, kɛ cɛ yɛ ner kɛ run waŋ, kɛ cɛ yɛ ner kɛ thiaŋ. Kɛ cɛ yɛ ner kɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ci Kuoth Nhial cɛ rial kä thi̱n ɔ, ɣän tɛkɛ kɛl mi bä ni ɣän kɛ jɛ. Ku kɔn gar dee ni min bɛ kɛ ɣän raar ɛn täämɛ banɛ rɔ̱dan pal piny thi̱n. Please mi wi̱i̱ ɣä go̱r bi rɛy, bi bɛ rɛy kɛ dee giɛɛni ku da̱a̱r rɛw kärɔɔdiɛn. Kä dee giɛɛni kä ti kɔn cɛ rial kä bi ruac ŋä bä kɛ naŋ wäl. Ti̱ti̱ kɛ dee giɛɛni da̱a̱r rɛw rɛydiɛn. Bi dee giɛɛni kä da̱a̱r rɛw tɔ̱ kä dee giɛɛni naŋ wäl tɔ̱ kä kɛn kɔn bi yo̱o̱ ruac thi̱n. Kä yɔ bä yo̱o̱ gäk kɛ dee giɛɛni kɛl bä yo̱o̱ cuɔ̱ŋ. Kä topic nan bä ruac thi̱n. Ɛn liɛp yɛ kɛ jɛ ɛn täämɛ. Garɛ ɛ duŋ SPLM-IO freedom fighter. Cɛ kup cop kä kɔ, cɛ cop thok duël man nyɛ guëy kä kɔŋ garɛ dee ini jɛn bä ruac thi̱n ɛn täämɛ. Cä ŋɛ dan ciaŋ kä kɔŋ nɛn nɛ cä ruac kä, cä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ jɔk. Garɛ ni tin kɔn la hit security kä IO. Bi liŋ kɛ kɛn wun la cuali Yey Dak kɛ Nyakuɛ kɛ wun mi la cuali acting chief thok cuɔl luaak. Cä ruac thi̱n kɛ kɛ mɛ dan ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu lo̱o̱kä kɛ mɔ? Thilɛ mi lo̱o̱kä kɛ nyuɔ̱th ni kɛ ɣöö mi tɛk mi dee jiäk kɛ tetdun. Luëë rɔɔdun thi̱n. A walɛ tɛk kɛ jɛrɔl mi bä ruac kɛ jɛ min te rɛy lɔɔkä. Bä ruac kɛ ciötdɛ ɛn walɛ. Kɛ ɣöö nɛn ram mi wä nhiamda kath inɛn kä gar in dee ini tɛk mi jiäk mi go̱o̱rɛ lätdɛ. Ci nɛy bä moc, ci ɣän ca bä moc purtha kä TV man nuaar namɛ ta̱a̱ thi̱n thilɛ jɛ. Mi nhiam mi nɔŋ bä kam yɛ ci lɔcdä cɛ tɛɛth kɛ cäŋ däär ɛn walɛ kɛ thiaŋ ɣɔaa kä kɔ wäär kɛ run waŋ gua̱thni diaal ɛ kɔn dɔ̱ŋ kuny ɛ thi̱n. Kɛ man nuäärä TV bä bi raar kä bä yɛ bä kam mi naan dɔ̱ŋ go̱o̱rä mi nhiam naan bä kam yɛ. Ci muktäb man nuäärä mi di̱i̱t it opus in te kä Australia kap kɛ ɛ gua̱ndan ni Chief Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac. Ci kɔn kuny nyimandan kä mandan ni Nyayiɛn Gatbɛɛl. Ram kɛl mi bi humanitarian kä man nuäärä bɛ jɛ käp kä bɛ jɛ lä thi̱n bɛ rik tin diaal kɔn ti la guɛykɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ gaat ti tiani kä ŋɔ̱a̱ŋ kɛ nɛy ti di̱t bä. Jɛn ɛ bɛ kɛ guiy kä muktäb ɛmɔ kɛɛl kɛ gatdan ni Malek Johnson ɛn te lät thi̱n ni wän. Ɛn täämɛ cikɛ la rɛw kä muktäbdiɛn ɛmɔ mi ci gatdan ni Malek Johnson cɛ bi lɛ cuuc kä rɔaadɛ ce̱tkɛ ta̱a̱ nan ɛn la tɛk kä muktäb humanitarian kä rɔaadɛ. Ɛn täämɛ ca jɛ kueny rɛwdɛ mi bikɛ te kɛɛl kä muktäb humanitarian kä man nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän ni gua̱a̱th mi cuc jɛ mi cuc gat thi̱n bɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ bi nyimandan kä mandan ni Nyayiɛn Gatbɛɛl ba kam report mi ciɛ kɛn ɛmɔ kä bɛ la lät bi dämandan ni Malek Johnson ɛn kulɛ te rɛydɛ ni wän. Mi cɛ liŋ report ɛmɔ bɛ la lät ce̱tkɛ mi nan la lät ɛn wän. Kɛ ɣöö gatdan ni Malek Johnson tɛ lät ni wän ca gaat kɔn luɔ̱kɛ kɛ ɛn gat mi cɛ liŋ ɣöö cuc la luɔ̱kɛ jɛ. Kä tɛ luɔ̱kdiɛn ɛmɔ ni mi ciɛ kɛn täämɛ ca jɛ nyɔk kɛ kuny nyiman mi bikɛ lät kɛɛl kä humanitarian office ɛ it office ɛn an ɛ kap kɛ ɛ chief ni Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac. Nɛmɛ ɛ jɛn an ɛ kamɛ yɛ mi la breaking news kä kɔk kä muktäb man nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä dee nyimaar kä nyimaar ni Nyayiɛn Gatbɛɛl dee jiɔ congratulation. Kɛ position mi jadid in an ca kam ji̱ ɣöö nɛnɛ bi lät thi̱n ber kɛ mal kɛ man nuääri nuääri kɛ kɛɛl li wän. Min go̱rkɛ kɛn a wä ba nyinkiɛn kɔn la go̱rkɛ ba lat ba kɛ dhil la lät kɛ gua̱a̱dɛ. Jɛn an go̱r nuääri jɛn ɛmɔ. Nuääri go̱rkɛ ni wä ba lätkiɛn tin kɔn tin ca luäŋ kɛ lät lät ba kɛ la lät kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn man nuääri la dee bum kɛ wä nɛnɛ bɛ lät tin kɔn la lät tin ca ba̱ny jɔɔr ɛ nuääri bɛ kɛ dhil la gua̱thnikiɛn. Ce̱tkɛ ta̱a̱ na la lät kɛ nɛy wän di jiön ɛn ɛ ber kɛ mal kä muktäbdu kä muktäb man nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nyimaar kä maar Ni nyɛ yɛn gat bɛɛl. So nɛmɛ ɛ jɛn nan dɔ̱ŋ dee kɔn kam yɛ kɛ nhiam, breaking news kä kɔ kä Opus, nan te nɛy thi̱n kä ma Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän bä ku ben kä topic däm nan in go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ bä ruac thi̱n. Kä cä yɛ ɣa̱ la̱a̱ ɣöö nɛnɛ bi raan riet bɛ lar thi̱n. Rɛy kuäärä mɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ kɛɛliw kɔn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gaa challenges kɛ ciɛ tin jiäkni kɛn tekɛ rɛydɛ ɛlɔ̱ŋ. Ciarɛ jɛ kä liɛŋɛ jɛ gɔaa kä bia lac. Kä kuɛ comment bä luk a rik nɛnɛ yɛ yɛn luk rik diaal yɛn gaar kɔ diaal kɔn la nhɔa jɛ ɣöö nɛnɛ bia nɛmɛ bia bi liŋ, bia kɛ bia bi liŋ kä ciarɛ jɛ. Ɣän topic nan bä ruac thi̱n gaar ɣac ɣöö. Gaa jiäk rɔl ɣac ɣöö. Ɛŋu ŋa̱r kɛ kɛ gaat Nuäärä mɔ? Jiäk rɔl ɣac ɣöö ŋa̱r kɛ gaat Nuäärä gaar. Yɛn Nuäär diaal liɛŋ ni jɛ gɔaa. Jiäk rɔl ɣac ɣöö diaal. Kɔn jiäk rɔl including ɣänä. Lakin cä kul te gua̱n an ŋa̱r na thi̱n kɛ naath. Kualɛ lo̱n ni jɛ ŋa̱r nan ŋa̱r na kɛ jɛ. Nɛy tin diaal tin kɔn ram jiäk rɔl ko̱r nan te rɛy lɔɔkä. Ɛmɛ tɛ̈r kɛ jɛ ɛn täämɛ mɛ ni mëëdan ɛ tuɔɔk kɛ jɛ ni kɛ ben naath ɛ bä ja̱a̱ŋ ni kä dhɔr mi la cɔali Pajut. Cɛ ben ni mäni mɛ cikɛ cop kä Yuay, cikɛ cop kä Waat, cikɛ cop dhɔr mi la cɔali Laŋkɛn. Gar nɛy tin ram mi nan in yɛr ko̱r ɛmɛ min jiäk kɛ ko̱r ɛmɛ ɛn täämɛ kɛ tetdɛ. Ɛ wä James Wä Tɔŋ Liɛl. Amäni mɛ ciek ɛn täämɛ nɛn kɔn mɛ jiäk kɛ ko̱r ɛn täämɛ rɛy lɔkä mɛ James Wä Tɔŋ Liɛl. Yɛn ji̱ ɣac ɣöö la luk yɛn wee ca yɛ kɛ i̱ ca raan kɛ nɛmɛ cɛ lɛ a duun ji̱ support ɣac ɣöö ɛ duun dee yɛ. Nhɔk nɛy ni ram mi bi lar ɣöö min ca lat i̱ jiäk. James Wä Tɔŋ Liɛl a jɛn yɛr ko̱r rɛy lɔkä. Why? Ɣän cä bi wä detail kɛ lɔ̱ŋ. Ko̱ te a ko̱ pecä mɛ. Te nɛy ti ŋuan tekɛ rɛydɛ gaal. Te ja̱a̱ŋ rɛydɛ. Te tɛ̈t ŋa̱n rɛydɛ kä wä duut kɛn South Sudanese diaal. Tekɛ rɛydɛ. Min yɛrɛ nɛ ko̱r. Ca bi nyuɔ̱th yɛ kɛ wä dee wä naŋ a la opportunity. Ɛ a dudan. Lakin min bia go̱r ɛ gɔaa wä bia ŋa̱c yɛn Nuääri gaari. Ka ni yar kɛ ko̱r gaari kä nak kɛ gaat kɔn ɛ jiäk gaari kɛ jiäk rɔl kɔn. Ani wä bä nyuɔth yɛ Nuääri ɣöö nɛnɛ ram nan ŋa̱r ko̱r an ŋa̱r ɛ James Wä Tɔŋ Liɛl. Rɛy lɔkä. Min ŋa̱r ko̱r ŋa̱r an täämɛ kɛɛliw. Ɛ James Wä Tɔŋ Liɛl. Ɣän bi message dä ba kulɛ nyɔk ɛ naŋ ba kam guy sakt ba kam ram nan la acting chief, la chief dee ni kɛnɛ acting chairman ni Wiyɛt. Thok cuɔ luaak yɛn ɛ Wiyɛt. Thok cuɔ luaak yɛn ɛ Wiyɛt. Ɛŋu näk yɛn ɛ gaat Nuäär mɔ? Mi cia thuɔ̱k latdɔ. Thok cuɔ luaak yɛn ɛ Wiyɛt, ɛŋu cia thuɔ̱k latdɔ? Wä Tɔŋ Liɛl dee ko̱r yarä kä ni kä Pajut dee mäni ɛn täämɛ yarä ko̱r. Ɛŋu go̱o̱r ɛmɔ? Wä Tɔŋ mi yarä ko̱r ɛŋu cia jɛ woc ɔ? Bi mi naan tëë jɛ bɛ mal päl mi ram bi wä kui̱ mi kä bɛ mal wä. Kä mi ram ci wä mal wä ma bɛ wä nyuuth dhɔrɛ ba ko̱r ba lɔ tɛɛr nɛy ti kɔ̱kiɛn. Why? Thok cuɔ luaak yɛn Wiyɛt. Mɔ cia woc ni Wä Tɔŋ Liɛl kä sector ɛ lɛŋu. Wä Tɔŋ Liɛl wur mi la cɔal Thɔr Gaŋ tɛɛrɛ ko̱r, ma ci wen kä Laŋ tɛɛrɛ ko̱r. Wur mi kä nɛy tin diaal kɔn in jɛ rɔ lat diaal kɔn tin kɔn in te rɛy lɔk in diaal tɛɛr kä ko̱r thil ram mi leny Wä Tɔŋ ɛ. Why ŋu jak yɛn gaat Nuäärä kä gaat lɔkä ŋa̱t kɛ Wä Tɔŋ ŋa̱t nak kɛ tet Wä Tɔŋ. Thok cuɔ luaak yɛn ɛ wur mi la cɔali Wiyɛt. Wiyɛt yɛn ɛ thok cuɔ luaak ŋu jak yɛn jɛ rɔl i̱ gaat Nuäärä kä ŋa̱r kɛ mɔ kɛ gaat Nuäärä mɔ. Jɛ rɔl a i̱ ɣöö. Wunɛ ɣän bä ruac ni kɛ thok ɛmɛ liŋ yɛn ɛmɛ cäŋ ni mi naan yɛr ɛn ɛ ko̱r ca bi lar ɛn täämɛ. Ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɛ ti liŋ ɔ kä guic jɛ mɔ ciɛrɛ. A wä cop kä jɛ ko̱ jɛn tɛkɛ wac pam ya tɛ thaar ɛnɔ. Ɛŋu yɛr ɛn ɛ ko̱r ɛŋu nak gaat Nuäärä mɔ gaarɛ kɛ kac. Ya dhämän niɛn cɛ thuɔ̱ɔ̱c ya kɛn kɛ ku nyuur cäŋ bi nɛy ti tiaani ti kɔ̱kiɛn ba ko̱r in ba lɔ tɛɛr kɛn kɛ tetdiɛn. Tin jiee diaal kɔn ci tuɔɔk rɛy köör mɛ kɛɛliw in tɛɛr kɛ rɛy lɔ kulo tekɛ wi̱i̱ wur mi la cɔal Wä Tɔŋ Liɛl. Kɔn la kɔn gaari ti̱ti̱ ciɛ kɛ ɣän cä na kɔk. Kɛ ɣöö gua̱a̱r dan ɛ tɛ̈r ɛ ko̱r mëë dan ɛ tɛ̈r ɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ, cɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ciöt ran. Ca ŋä wä töl thi̱n, ca ŋä töl kɛ ciöt, töl ŋä kɛ ciöt Nuäär diaal, ca ŋä töl kɛ ciöt jɛ rɔl. Lakin jɛ rɔl mi lät mi jiääk rɛy nuäärä bä dhil lat cäŋ lo̱k jɛ kɛ nhɔk jɛ te gaat dämanä kɔrä wala thilɛ jɛ bä lat kä bä wä rɛy nuäärä. Kuɛ ya gaat nuäärä bi näk kɛ kac. Ŋu näk ni gaat na kɛ gaat kɛ kac gaat wi̱i̱ yɛt yɛn wun yɔal thok cuɔ luaak. Ɛ kuɛ teti gaat mɛ cia jɛ rɔl ti jɛ jiak ti nyuɔn kä dhɔrɔ mɛ cia kɛ woc ɔ leŋu. Mi ca woc ni kɛ leŋu. Ji̱ ram mi go̱o̱r jɛ wee bi thuɔ̱kdɛ biɛ jiɛk wä kɛ gua̱a̱th ɛmɛ thil ram mi ŋa̱a̱th ɛ thi̱n mi dee ŋä ku jiök i̱ ɣää dee la̱r ji̱ mi nan yɛr ɛn ɛ ko̱r ɛ wä tɔŋ ca dee mɛ lar gua̱a̱th ɛnan cɛ lat thi̱n ɛn täämɛ mi wi̱i̱ ŋä wi̱i̱ ɛn bok ba la̱t ji̱. But bä jiöni yɛ ko̱r ca yar ɛ wä tɔŋ liɛ jɛn ɛ da̱k rɛy lɔɔkä mi nan kɛɛliw ɛ tet wä tɔŋ liɛ. Wä tɔŋ liɛ ji̱n wur yɔal thok cuɔ luaak tɛɛ piny do̱ ji̱ lar jɛ wä bɛ tɛŋ gua̱a̱r nanɔ. Wä yɛ ɣaa nyuur piny mä ci wen kä laŋ kɛnɛ thɔr gaŋ luaal kɛ ram mä dɔ̱diɛn bikɛ deploy kä sector mɔ ba ko̱r mɔ ba tɛrɛ kɛn ka ko̱r mi tɛrɛ yɛ ca gaŋ ni ga̱a̱d ni ga̱a̱d. Ca gaŋ ni ga̱a̱d. Kuny Junub Sudan mɔ kɛɛliw ca nɛ dee käp. Lakin gaŋ kɛn ni ga̱a̱d. Ɛŋu yar kɛn ŋɔak gaarɛ? Kumɛ la jiö yɛ wen ɛn yɛn kua̱r nuäärä diaal kɔn ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Bia thirik nan bia tɛr ko̱r bia jɛ liŋ cia jɛ liŋ gaat tin wa mi nakä kä wanɛ mɛ kä yo̱o̱ yɔ̱ŋ thol kɔn kɛ banɛ kɛ thol kɛ 3 million dollars. Ɛŋa buk ɣöö lat ɛn pɔrɔŋ lany wen mi kä na nyuɔ̱th thi̱n. Nɛy ti kɔn ba kɔn lat kɛ ŋa̱a̱ni. Mi ku jiɛ rɔl kuɛ ko̱l a nuɛɛnɛ ni ɛn gua̱a̱th ɛ tɔɔt ɛmɔ. Kɛ jiɛ rɔl ti ri gaat mi kɛ ti go̱r kɛ wä kui̱. Ɛŋu cikɛ wee kui̱ yɔ? Cikɛ ji̱n wi̱i̱ yɛt yɛn ɛ wur yal thok cuɔ luaak. Wur mɛ cuali jiɛ mi wä tɔŋ liɛ wuɔy jɛ ka̱pɛ jɛ bia woc. Mi riŋɛ kui̱ ja̱a̱n a wee. Ba wä jɛ kɛɛl kɛ jiɛ rɔl ɛ kɔn ɛ yɛ wä. Kä mi ram mi cɛ bi wä kä bɛ wä nyuur dhɔrɛ. Ɛŋu jak raan di̱t nuääri diaal kɔn, di̱t nuääri diaal kɔn dee kɛ jakä nak kɛ gaarɛ. Dee ram kɛl kɛ jakä nak kɛ gaarɛ kɛ tetdɛ. Tëkdɛ kä ruaadɛ gɔaa ni jɛn kä tëk gaat nuäärä. Ti ti gaarɛ kɛ ti la go̱r kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ ŋuaŋ ba wi̱c na yar mɔ ni ci raan muɔ̱n kä kɔk kɛn social media. Kä tha̱a̱ŋ nath ɛ tɔ̱ yɛ wi̱n mi thilɛ kɛl mi thuɔ̱k mi jiäkä kä kɛ. Ca kɛ kɛk bi nɛy ti kɔ̱kiɛn wee nyuɛny kä ji̱ ram mi la wee nyuɛny ɔ, ɛ ji̱ ram mi la lɛl ŋu mi ti gua̱a̱m mi ci thil kɔn diaal wanɛ piny, including ɣän dhɔaar bä wä piny. Ba ŋɔ yɛn ɣän jɔk tɛ ciɛr dhɔaar bä wä duäc ɣän kɛ tuɛl kɛɛl kɛ yɛ. Ko mëë woc ŋä dhɔaar wä jɛn ko̱r ci ŋä woc, ci ŋä woc wee wän ɣän tɛ gaat wa rɔm. Gaat dee kɔ rɔm dhɔaar gaat tha̱a̱ŋdiɛn nak nä bä kɔ rɔm, bä kɔ rɔm mun diɛn mun mi ka̱n duɔ̱ŋ mi gɛ̈r kɛ jɛ. Mun mi kän kɔn a gɛr dee kɔn gaat kɔn rɔm bikɛ gɔw wi̱ni. A ɣän gaar yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Nyin kɔn a ti̱i̱. Nyin kɔn a ti̱i̱ gaar ti lät kɔn kɛ ti̱i̱. Ti la ram a bee bɛ ciek kɛ ŋak bi ram a ben bɛ ciek kɛ ŋak ti̱i̱. Nyin kɔn a ti̱i̱ gaar mi canɛ kɛ bi guic. Gaar kä mi lät kɔn a gaar, gaar baŋ gaar. Kuɔmi dee ram kɛl naath yɛrɛ bɛ na yɛrɛ bɛ na yɛrɛ kä guɛc kɛ jɛ. Kuay lɛ guic la lɛ ŋu. Ɛ go̱r kä wen ɛnɛ bi na rɔ̱diɛn jɔl kɛ näk kärɔ̱ bi ɣa̱t na kulɛ bi jiɛc jiɛk. Kä ɣä dee lar kä wen ɛnɛ mi nan ɛn ca lat ɛ jiɛ mi wä tɔŋ liɛɛr rɛy lɔɔkä. Cɛ jiɛk. Cɛ jiɛk ciɛ thuɔ̱k. Cɛ jiääk. Thank you, Peter. A ɣän nɛnɛ ciɛ ŋa̱c ɛn gua̱a̱ ji̱n ɛ ji̱n wur kuur kuŋ a ɣaat. A ɣän nɛnɛ yɛn panykun ca kɔn dee nyuɔn ɛ nɛy ti thil mi ŋa̱c kɛ kɛn ca dee tuɔɔk gaat. Pany guɔ̱thnikiɛn cikɛ jiäk. Dee gaatkiɛn dee kɛ rɔm kɛ kuak ti la̱t kɛn mamalia. Kuak ti kɔn jiäk kä mamalia dee kɔ jakä kuakiɛn. Dee ni dee kɛ yum late ma thilɛ ko̱r thilɛ thil mi tiar kɛ ko̱r ɛ gɔaa. A ku talimat mi teti gaan talimat mɔ gar mɔ dee liɛp kɛn wee ba na kɔŋ nä. Ɛ talimat mi lɛ lɛŋu kä nak kɛ na thin. A ɣän mi ciek kɛn nɛmɛ gaari jiɛ mi wä tɔŋ liɛ yɛn Thok cuɔl luaak yɛn ɛ wur yɔl i̱ wi̱i̱ yɛt. Jiɛ mi wä tɔŋ liɛɛt te rɛy lɔɔkä mɔ gɛ̈r i̱. Cak tɔr mɔ te thi̱n ɛ käp ɛmɔ wuɔc jaak nyuur cäŋ. Mi thil lɛ cieŋ a wëë rɛy ruɔp thäär jiɛn a nyuur cap nuäär diaal thi̱n. Kɛ cap nuäär ka thuk ni thäär jiɛn. A wä nyuur thar jiath mɛ nyuur thi̱n. Ba thiak tɔr mɔ ba lɔ naŋ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ba ko̱r mɔ ba lɔ tɛr. Dee yuk kɛ duɔl kɛ garɛ kɛ yom ini garɛ ji̱ raar. Bikɔ pɛn kä ram kɛn. Ba ŋut dol bɛ wä pɛn kä ram kɛn. Ɛn ɛmɛ yɛn ji̱ raar jɛn ɛ dan ɛ latdä yɛn ɛ kɔn ɛ go̱r ɣöö bia kɔŋ nyuur. Kua̱rkun ni kɔn ɛ ka̱p kɛ naath gaak kɛnɛ nɛy ti intellect kɛnɛ nɛy ti tekɛ mac mäth gɔaa. Dee yɛn duɔl dee yɛn ɛ go̱r dee na rɔ̱diɛn go̱r. Dee na bi nyuur gua̱a̱c na nyuur thi̱n ɔ. As a leaders nuɔ̱ɔ̱rä. Community ni dee na rɔ̱diɛn bi thiec kɛ ta̱a̱ ti diaal ti yar kɛ kɔn in täämɛ tekɛ jɛ rɔl i̱ cam kɛ kua kɛ jɛ rɔl i̱ jakɛ ko̱r kɛ jiɛk. Ɛn nar ma cakɛ dee kɔk gaak. Dee kɛ juɔ̱ŋ lät yɛn ɛ kac dee nɛy ti kɔ̱kiɛn dee kuac gaak ni kuɔr bi nam ni ko̱r tɛɛr ŋa̱n ma tɛɛr ɛ bi nam ni ya jama. Ni kuɔr bi nam ni dee jiö tɛɛr ko̱r mɛ gaar dee rɛ luäŋ ko̱r. Ɛŋu jak yɛn kɔn kä jiäk kä gaar mɔ jak yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä cucä. Thok cuɔl luaak yɛn ɛ wi̱i̱ yɛt ɛŋu jak yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä kä cucä. Kɛ jiɛ rɔl i̱ ti ci nyan ti thil mi luaŋ kɛ lätni. Kɛ jiɛ rɔl i̱ ti ci nyan ti thil mi luaŋ kɛ lätni. Kä kɛ gaar nuɔ̱ɔ̱ri mi nɛn yɛn ɛ ɣän cä stress. Kɛ duŋ bi tɔŋ liɛɛr. Thil mi nhɔakä ɛn täämɛ la ruac ɛmɛ. Ci lɔc ɛ jiääk cɛ wä ma balɛ kɛ puɔ̱nydɛ wi̱cdɛ cɛ wä ma balɛ ku. Lia̱a̱ nan te rɛy lɔɔkä min te nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋdɛ kɔn kɛnɛ nɛy ti kɔn. Mäni pan ca na nä rɛy wurur. Män kɛnɛ gaat ca nä thi̱n dee wut tɔŋ liɛɛr dee kän ka cak ko̱ tɛr gaat. Gaat wuni ma gaŋä mɛ cä lar a wuni mi jiääk. Ma gaŋ ni gaŋ mɛ kä social media na mɛ ca lar kɛ mɛ ca lat wut tɔŋ jiö yɛ wuni wut tɔŋ mɛ wuɔc jɛ. Mi jiääk wuni. Ko̱r ci gat dee a li̱w kä paralyze ni ciaŋ. Kä bɛ tɛ̈r ram mi jɛn nɛnɛ tɛk mi ŋäc rɛydɛ mi naan lätdɛ kuël ŋa̱c la leŋu. Wi̱i̱ yɛt jɛn ti kɔn te kä political bureau kɛ ti te kä ti ri te kä ŋa̱t kä ti te dhil liŋ ni thi̱n ni kä security organ kä SPLM-IO. Wut tɔŋ dun mɛ wuɔc jɛ. Ko̱r mɛn te ma cɛ lɛ a ko̱r mi go̱r kɛn ɣöö nɛnɛ ɛ SPLM, ɛ SPLA kɛnɛ IO. Ɛ ko̱r mi go̱r nuɔ̱ɔ̱ri ni ɣöö nɛnɛ ba gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ juɔc rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn bikɛ wä cieŋ ala kuany gua̱thni tekɛ thi̱n. Bi tha̱a̱ŋdiɛn bikɛ yɔ̱ŋ wan bikɛ dɔɔr ba kuany ni wathapɛ ni ɛ kɛn. Ɛ jɛn ko̱r nan go̱rkɛ bɛ kulɛ tekɛ nɛy ti go̱rkɛ jɛ kɛn ɛ ɣöö banɛ ko̱r ba na jakä nɛy ti ca ko̱r ca gaat cakɛ bi luäŋ kɛ ga̱ŋ. Tëëkɛ ni ti go̱rkɛ jɛ ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ dhil ɛ kuëny wathakɛ ni. Kä kɛn i̱ cɔal kɛ rɔ̱diɛn kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä kɛn i̱ tekɛ kä IO. Ko̱n ko̱r tɛɛr kɔn mɛn täämɛ nuɔ̱ɔ̱r niɛn tɛɛr ɛ kum niɛn tɛɛr kä jɛ mɔ. Cikɛ wa̱a̱n tëë kɔn i̱ te kä thi̱ji̱n kɛ criminal tëë kɔn i̱ ana naak kɛ tëë ti wi̱c caarä thil thiön ti la nyuɛc kɛ ni wathakɛ ni wi̱c caarä. Ci kɛn i̱ ca nööŋ ni wun täämɛ ti kua gaat nuɔ̱ɔ̱rä lɛ mi näk kɛn. Cuath kɛ cieŋ kä nak kɛ gaat ɛ kum niɛn te thi̱n ɔ. Ti ca moc ni kɛ bɛɛr Junub Sudan. Kuay lɛ näk naath ɛ kɛn. Dɛr wä tekɛ jɛrɔl mi lar jɛ wä nɛnɛ i̱ bɛ ko̱r tɛr kɛn tɛr cɔk cɔk mɔɔt lɛl ɛ jɛ mɔ. Ji̱ ram wi̱i̱ liŋɔ. Juucni ɛ jɛ ɛn guul ɛn ni wut tɔŋ yɛ juɔc jɛ bɛ a cupɛ. Kɛ cɛ ŋä kui̱c bäŋ rɛy front line kä SPLM-IO. Ruac mɛ Peter Gatdesuan ɣän ca lat ni kɛ gua̱a̱m ci wä kɛ ruɔ̱n ɛ thaar ca na jiök kɔn nuɔ̱ɔ̱ri nyuɔ̱ɔ̱nɛ. Yɛn leaders tin kɔn la, community leaders kɔn te kä US, Canada, Australia, Europe. Ko yɛn puɔl panykun ko te yɛn kɛ tetdun te yio̱w. Bia kɛ bia na moc gua̱a̱c cäŋ Addis Ababa dee na nyuuthin. Dee community ni kɔn te kä Africa ti la kua̱r dee kä ja̱ thabu nɛɛkiɛn dee na wä nyuut dee na rɔ̱diɛn ɔ thiec. Kä social media ni diaal mi nɛn kɛn te thil ram ruac la buɔ̱t ɛ ruac jɛn kɛ ruɔ̱n ɛ ci wä mäni ɛ ruɔ̱n mɛn täämɛ ta̱a̱ ruac thi̱n. Puɔ̱nydɛ movement mɛ te kɔn thi̱n ɔ täämɛ mac ɛn cɛ kään ciɛ movement. Ɛ tëk mi go̱r kɛn jɛ wä nɛnɛ ba gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba kä juɔc bikɛ jiɛn muun tɔ ci tëk tɔ bikɛ wä cieŋ ala kueny wa thakɛ ni kä Ethiopia, kä Sudan, kä Kenya, kä Uganda. Ram wä te kä South Sudan bɛ nyuur bä wi̱i̱ jiaath wi̱ni mi thilɛ mi bɛ lat. La go̱rkɛ jɛ wä bi Junubin bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä rɛy jom rɛy dhuaariɛn bikɛ la duaar. Ba kueny ni pampas ni Ghana kɛn. Täämɛ jɛn tekɛ jɛ rɔl ti ri kua kɔl i̱ cuɔt ti. Kuɔn ti ti duŋ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri nyuur derɛ tekɛ system mi dee kam raar. Yɛn pua̱nykun yɔp bia yuk dol kɛ ɣöö cuc gaat tin kɔn ɛ nɛn yɛn kɛ tɛ̈r kɛ ko̱r bikɛ bi pɛn gua̱thni ti kɔ̱kiɛn bikɛ jɛ rɔl kä bi kä bikɛ ben ɛ nyinkɛ tin la nyin gaat ni kɔ̱kiɛn. Ca wee tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ pua̱ny bɛ yɛn ca ku pal jɛ bɛ ŋot kɛ mi gaŋ ɛ ko̱r. Gaat ram mɔ ram mi tɛɛt i̱ gaat ya jama. Ɛ dee mi lɛl ŋun ɛmɔ. Jɛ rɔl diaal ma ŋa̱cni ma bia gär kä ruaadɛ rɛydɛ mëë ci nɛy ko̱r mɔ mëë ci nɛy tekɛ jɛ kɛɛl kä Makal. Cu nɛy kɔn ɛ kap kɛ riath nɛy naŋ kä Jubɛ ci nɛy wä te kɛɛl kɛ jɛ dɔɔr. Cɛ kuän mɛ yɛ ilä thokdɛ kän dee kɔŋ cam thilɛ yɛ. Ma bia gär thilɛ kuän mɛ kɔŋ cam kä dee ni kɔŋ mi̱th ni dee bɛ kulo mi̱th kɔɔrɛ. Ma bia gär kɔn ŋa̱cni wä dee ɛn wälɛ ɛn an ca bäär buɔ̱tdɛ bɛ ji̱n nikä. Ak jɛ rɔl diaal ji̱ lɔr ti ti dhaatu lat kɛn kuën kɛn guamɛ dee ɣɔw thi̱n di. Cikɛ ŋɔa. Ɣän thok cuɔ luaak min go̱o̱rä a ɣöö thok cuɔ luaak kɛnɛ wi̱i̱ yɛt gaar yɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn. Wuni kɔn wun luan rɔ̱dan. Dhɔr mɔ gaŋ kɛ wanɛ mɔ täämɛ mɔ ci wut tɔŋ rɔɔdɛ gar thi̱n ɔ. Thilɛ mi wëë thi̱n mi gaŋ kɛ thi̱n. Mɔ mi nɛn yɛn cikɛ cup kɛn nɛy tɔ gua̱thni kɔn go̱o̱r kɛ kɛn tɔ. Ɛ ɣöö i̱ gaat kɔn ca ri̱ŋkiɛn thop ɛ la kɛn. Kä nɛy tin kɔn te dhɔr nan kä wi̱i̱ kiɛɛr kä Akobo East. Te gat Jikäny thi̱n, te gat Pangak thi̱n, te gat Gawäär thi̱n, te gat Bentiu tekɛ thi̱n. Ti a ŋɔath kɛ nɔŋ gua̱a̱th mɔ. Go̱r ku tɔŋ ɛ wen ɛnɛ dee ŋa̱r ŋa̱r ɛn gua̱a̱th mi ciɛ kɛ nɔ. Gat ɛ lɛ ŋun ɛmɔ gat. Nɛmɛ cɛ ruac cɛ bäl kä kɔn. Ɣän go̱o̱rä jɛ ɣöö nɛnɛ Wutɔŋ puɔ̱nydɛ jɛn a nyuur cäŋ. Thok cuɔ luak mi ŋuɔ̱tdɛ acting chief, ɛ chief dee ni kä a i̱ ɣöö kɛ ɣän ka̱n thokdɛ mɛ liŋ bä. Mi ŋuɔ̱tdɛ cɛ te kä hotel kä Addis ɛ jak gua̱a̱th tɛ thi̱n ɔ. Gak känɛ mɛ gar wuɔc jɛ. Kä mi cɛ nyan ci ɣɔw thiec chief dee ni mi gɛr dee ni. Mi ci ɣɔw thiec chief dee ni mi gɛr dee ni kä sector tin kɔn lat kɛ ti jiɛ thi̱n. Yɛn pua̱nykun yɛn lɔw ti kɔn te Wutɔŋ rɛydun kä dap jɛ rɛydun. Wuɔc jɛ a nyuur cäŋ. Wuɔc jɛ kɛ ɛn three kɛ kueth thil ram bi support ruacdɛ nɔmɔ. Kiɛn capdɛ nɔmɔ la lätdɛ mɔ. Ni ɛmɛ bi mac ɛmɛ cuali Wulid Dibab, Wulid Nyabur Jiöödan. Dibab Nyabur Jiöö mɔ bɛ juɔr bɛ com ni kä Bilpam kulu min. Kueth tëë kɛ askiri mi dee thil strategic ɣöö nɛmɛ derɛ lat i̱di. Ɛ lɛŋ wi̱c a mat ɛ Wutɔŋ kɛnɛ dee yini kɛnɛ Kiir ɔ. Mi cɛ kään ɛ thilɛ a i̱ ɣöö thilɛ chief mi dɔ̱ŋ gɛr dee ni ɛ bi raan ɛ nyuur cäŋ. Yɛn pua̱nykun yɛn lɔw te kɔn ɛ te raan te Wutɔŋ rɛydun kä cia dap ɛ yɛn kä näk ɛ yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Wuɔc jɛ. Wuɔc jɛ a nyuur a wä cäŋ a wä wi̱i̱ kä Akobo East bɛ wä nyuur thi̱n kiɛ bia nyuɔr gua̱a̱c nyuur thi̱n thör jiɛɛn kuɔn thilɛ wä thar thilɛ wä gua̱a̱m nyuur na thi̱n a nyuur thör jiɛɛn gua̱a̱n a nyuur jɛ rɔl kɔŋ thi̱n ba gua̱a̱r ɛn mɔ bia ci duc ɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ku SPLM IO ma cɛ thil chief. Ku duŋ tëëkɛ chief ti lat kɛ ti rɛy lɔɔkä rɛy dee ni kɔn rɛy lɔɔkä. Ɛ jɔr lat kɔn rɛy lɔɔkä cakɛ dee lat. Kä mi tëëkɛ chief dee ni puc SPLM IO kä chief dee ni gat kui̱ latdɛ. Puc cuɔ luak kui̱ latdu. Mi tëëkɛ chief dee ni puc SPLM IO kä puc cuɔ luak kui̱ latdɛ. Thok col kui̱ latdɛ kuäär duŋ ŋäc latdɛ dha̱a̱t kä ti la̱t kɛ ti dämɛ. Ɛmɛ la̱t kɛ jɛn dämɛ rɛy IO kɛɛliw mɛ kua ko̱o̱t tɛɛrɛ ka̱n thok dämɛ liŋ. Wa yɛ ŋut dee ko̱o̱t tɛɛr rɔ ci chief dee ni cɛ mubruuk kɛnɛ congratulation cɛ ilät kä nɛɛkɛ kä cɛ jɔc jɔ ɛ lɛŋu. Puɔ̱nydɛ thok cuɔ luaak mi SPLM IO mi tɛkɛ dee mi naan tɛkɛ chief. Puɔ̱nydɛ thok cuɔ luaak mi ɛ chief dee ni puc acting chief. Kä thok kui̱ lat. Kä mi ŋäc ɛ lat tɛkɛ mi ca ruɔ̱ny rɔ̱thdɛ ɛ Kiir. Ma ya ruɔ̱ny rɔ̱thdɛ mɔ jɛn ca ruɔ̱ny rɔ̱th Wutɔŋ. Mi nyuɔn ɛ dhɔr wanɛ mɛn tämɛ rɛy lɔkä mɛ ja ko̱r kä bɛ jiääk. Mɛ te rɔ̱ɔ̱th wur mi la cual thok cuɔ luaak mɛ ci dee ni bumɛ. Kä ŋa̱r kɛ na ŋa̱r ɛ dee ni na kɛ caap kɛ bo kɛ pɛl. Na kɛ caap kɛn kɛ mi ŋäc kɛn nɛ. Kä ŋa̱r da̱r rɛw tekɛ mi a cuɔ rɔ̱ɔ̱thdiɛn. Mi cia ŋäc yɛn ŋa̱c ɣöö ni kɔ̱kiɛn ti. Kä ɣä kä ti ciek kä ti ti go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ bia kä liŋ jɛn jiö yɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ jiök yɛ wen ɛnɛ ɣän ta̱a̱ kɛ di giɛn ni da̱ŋ wäl kärɔɔdiɛn. Ta̱a̱ kɛ di giɛn da̱ŋ wäl kärɔɔ ti wi̱i̱ bi̱i̱kɛ bä yi moc di giɛn da̱ŋ rɛw thi̱n in duɔth di nɔmɔ bä yio̱k gä. Ga̱y kuɔr run diaal bä yi nööŋ. Cä yi nööŋ ji̱n ga̱y mi wi̱i̱ ben di giɛn ku da̱ŋ rɛw kärɔɔ. Mat kiɛ ciɛ mi gɔaa. Nuɔ̱ɔ̱ri gaat ni ka ba ti̱ri.